A ba pira ni a ba kpɛma, a bɔni n-lee bala? Ma a ba biɛli mini o tuzo. Ka bɔ yaa a bɔnim lee bala? A uncle bɛ siliminsili n na bɔŋ Akei. Chaŋ kana. A ba kpɛma ni a ba pirinima, a ba kpɛ ni a ba piri bɛ laɣim ʒiya, a ba a bɔni n-ʒiya maa? A ba nima. A ba nim bala. Okay. So di waliginsi n-nyɛ dini. Ya gba a ba nim laɣim maa. So bɛ bɔri so ni a ba pira ka bɔri so ni a ba kpɛma di waliginsi. Zaɣ yini m-bala. Ma bɛ yini m-bala. Bin yini m-bala. Ban lee yɛrimi yaa ni karigi nyɛ kpɛma n-zaŋ savulu kpa zaŋ pa, to nimaani shee ka a nya ka bɛ yɛri ni ŋumbɔŋɔ n-gari ŋumbɔŋɔ maa. So yuya ŋɔ bi wuhiri ŋɔ galisi gari ŋɔ. Ɛhɛn! Ai, binshɛɣu din yi kpɛya na din yi Zimbuli na, Naa ba kpɛm yooi naa ni ku yɛn ʒini savulu ka chaŋ ti di yɛn shɛli, lala ka miɛŋ lan yɛn chaŋ ti di. So naa yɛbu gba zaa di pala kamani di irin like di gba galisim n nyɛli ni bɔri I'm sure Isahaku Fulani ni ku bɔhi shɛm maa chief niriba pam be sambani ni naanzuhi ka ti gabirili ka ti bi understand why ka eh, bɛ yɛn bɔhi ŋɔ naa yaba ŋun bɔŋɔ naa ba pira ŋun bɔŋɔ naa ba kpɛma Time maa beni. Eh, nya 5:01 bɔŋɔ. So taba la ka ti yɛn yiɣisi. 5:30 but ti Okay. zaŋ Di ka 10 minutes Din nyɛ 5:30 ŋuna din niŋ. 10 minutes n kpɛri puuni ka ti nya anfaani pa taali nya. Eh, Dagbaŋ piɛri maa pula bunahi. A nya ya? A ni bɔhi zuɣu ka ti yɛn tɔɣisi ni a yaba, ni a ba kpɛma, ni a ba pira, ni a bimbo maa. Ni a yab, ɛhɛn, tɔ, A nya ya? dibaata ŋɔ m-bala boo? Eh, di nyɛ piɛri anahi n-nyɛ li. Okay. Ti malila yaa ni a yaba, o yaanima, ka mali yaa ni a banima, a nya nimaani, ka naan kana nti mali yaa ni a bihi. A kpahi bini ka booni Dagbaŋ nabihi maa. So Dagbaŋ nabihi ŋɔ benimi ka Dagbaŋ ban ku tooi di nabihi maa nam maa ban nyɛ yaa naa yabnim maa ka bɛ beni. Ban tabirimi sɔŋdi nam maa ni di zooi. Naa yaba Tɔli naa, Naa yaba Gukpɛ naa, Naa yaba Sunsun naa, Naa yaba Kumbun naa, Naa yaba Gushaɣu, Diyɛlana, Naa yaba Gushɛ naa. A nya ya, Naa yaba Naantɔn naa, Naa yaba Diyɛlana. Ban tabirimi sɔŋdi yaa nabihi maa ni yaa nabihi maa nam Bɛ ku tooi di ya ni. Ban bi diri ya, di zuɣu bɛ ka Dagbaŋ nabihi. So bɛ yi ti paai ni kpaliŋkpaa m-bala. Ok. A nya ya. Chaɣ ti lan di anfaani, I mean quickly, ban lala na ya ŋɔ na paɣaba n-zooi ka bɛ pindi Zuɣukpina maa. Zuɣukpina. Ok. A nya ya. To bɛ paɣaba m-pindi maa. Ok. A nya bɛ o. Hee. To Dagbaŋ ban nyɛ wɔrizɔhinima ka ti booni wɔrizɔhinima maa. Ka kana nti lan mali shɛba ka booni ba namɔɣilinsi. To wɔrizɔhinima ŋɔ ni yɛla maa, Naa Yab Zanduu naa n-nyɛ bɛ kpɛma. A nya ya. Di zuɣu ŋɔ ni vu ti labisi ti ni pun yɛli shɛli la. Di zuɣu ka a daa nya ka n dan yaa Naa Yɛli ni di tu ni Zanduu naa gba nyɛ paramɔŋsi. Di tu ni o tibigi Zanduu naa gba ka o bi nyɛ paramɔŋsi. Dalili wula? Zanduu nyɛla tiŋkpambila. Zanduu bi galisi. Toli n-gari Zanduu pam, amaa Toli naa mi ban nyɛ Zanduu naa. Zanduu naa gari Toli naa. Wɔrizɔnim maa zaa ni laɣim, Zanduu naa n-nyɛ kpɛma, ka Zanduu naa nyɛ divisional chief, ka Nayab Toli naa nyɛ paramount. Bɛ mi kana Yaa Nayili, Zanduu naa yɛn daŋ guli deebu ka naan ti Toli naa. So ka Yaa Naa in his wisdom ka o daa yɛli din ŋɔ di tu ni o daa o promote li. A nya bo? Yes. Di zuɣu bɛ ni daa pun promote shɛba maa, tuuli maa, ban daa pun beni maa ninvuɣ pishi maa, ti piri ba ti yaa paɣa Gundona daa pun bela o bela di ni. Bɛ di ni yi ŋɔ ka o yuli lan beni. Paɣaba maa nama maa zaa Gundona kɔŋko m-be di puuni. O mi gba zaa benimi ka di ŋmani ambassador laasabu n-zaŋ ti paɣaba na ban gba nyɛ nabipuɣinsi ka diri nama maa. Amaa ŋun kɔŋko n-lee nyɛ paramount chief. So di nyɛla paramount chief of Gundona. A mi a gbaala? Yeah. Ka ti kali ti mali Yaa Nabihi. Yaa Nabihi maa, Naa Ba Kpɛm Yooi Naanima, Naa Ba Piri Miɛŋlan-nima, Naa Ba Piri Kari Naanima, Naa Ba Piri Saɣindari Naanima, banim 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 maa, ban na mali kɔrisi ni bɛ nya nam bini di bee ban na bi chaŋ paai bɛ paabu shee. Yaa Nabihi m-bala. To bani n-nyɛ Yaa Nabihi maa. Ban ni ku chani ŋɔ, ni o ti paagi o paabu shee. A mi a ni sani ya. Di zuɣu Naa Ba Kpɛm Yooi Naa na bi paagi o paabu shee. Naa Ba Kpɛm Kari Naa na bi paagi o paabu shee. Bɛ miɛŋ na, bɛ mali miɛŋ la naa bila kuli ka so di miɛŋ. Talahi yaa nabia yɛn di. O na mali kɔrisi. O gba na bi paagi o chandi shee. Di zuɣu ban ku tooi pini bɛ paɣaba, bɛ ku tooi ʒini zuɣu kura dibata, dufɛ miɛma dibata di ku tooi. Domi o bɔri ni o paai ni shɛli polo. To o ti paai nimaani di nyɛ o pini o paɣaba. A ni yɛn dan yaa naa ni pini o paɣaba ka dooni zuɣu kura dibata ka ŋmɛri bimbiɛɣu ka ŋmɛri gingaani. Di zuɣu hali bimbiɛɣu maa ka bɛ ŋmɛra yaa nabihi maa ban bi wum li. Ban na bɔri tooni chandi ŋɔ. Yes, ban kana ka di ŋmɛra. Amaa bɛ ti ŋmɛri bin biɛɣu bɛ ka Naa Yab Toli Naa nim ban warimi. Ka Naa Yab Gushe Naa nim wara. Naa Yab Gushe Naa nima. Ka ba bɛ gba ŋmɛri li mi. To di zuɣu ban ti ŋmɛri ban warimi ban so chandi m-bala. Amaa bɛ ŋmɛri ka Naa Ba Kpɛm yoona bee Naa Ba Piri Saɣidar Naa Naa ban ni vaai guui, Naa Ba Piri Zuɣulan nim ban ni zo, Naa Ba Piri Zuɣulan nim ban ku bɔri ni bɛ wum li. Domin bɛ yɛn malila kɔrisi ni bɛ na bɔri ni bɛ zooi. Bɛ mi ŋmɛli bahi bɛ zuɣu yɛtɔɣa biɛɣu m-bala. A a o na bi paai. O na bi paai nimaani ka wula ka o niŋ ŋmɛri bɛ yɛn ŋmɛri o niŋdi o. A nya boo? To Dagbamba ni daa mali wisdom maa ka ka di kana nti zaya la. To bɛ yɛn ni yɛli shɛm ni biɛɣu baɣiŋmani ni maa, a yi zaɣisi di malila shɛhiranim ni a nya kaman bɛ ni daa yɛn ni Yaan Nabihi Naa Difara Naa Siɣili bihi ni daa yɛn ni bɛ n-chaŋ baɣili Sofian di ŋmanila yaa ʒira mi kpɛri biɛɣu maa a mi nimaani yaa na bihi bi chani nimaani baɣili maa mm. n masa n dɔɣi kpɛma hɔnɔ ba hadi paɣa zaa daa ti yɛrili duu ŋɔ ni kamani din bi tu talahi shɛm ni bi chaŋ nimaani ti ŋmaagi o anfooni nima dama yaa na bihi bi nyɛro di bi tu ni yaa na bihi nyɛ o di zuɣu yi chaŋ ti ŋmaagi o foto zaŋ niŋ bini ni kpanjɔri ni yi bolli social media bala maa man nyɛbila n bala a nyɛ bɛ o i facilitate la yes o nyɛba yaba bila ni to gbubi phone yaba zibili n ka ti ni to gbubi phone yaba n dan ni to pahi kaba ni to gbubi phone lɛm ti nyɛ o bi mi ko ni o bi nyɛro maa phone nim bɛ nyɛ live o bi nyɛro a nyɛ o dalili min daa niŋ ka ti ʒila maa ti ku kpɛ dini pam dama ka din ʒili ti amaa dabisili ti lu ka viɛla ti ni chaŋ paai nimaani ban daa zaɣisi ka chaŋ maa bɛ daa bi paai yɛn di. Ŋun daa niŋ fɔhim n-daa nyɛ Naa Saalan Zibilim. Naa Saalan Zibilim daa ni o ku chaŋ. O ku dol o bia Tɔŋlan Ya Musa chaŋ baɣili. Ka bɛ chaŋ bɛ ni daa chaŋ baɣili maa kuna, bɛ baŋ bɛ yɛla soli. Naa Saalan Zibilim ni daa bi chaŋ maa, Naa Siɣili bihi ni o kɔŋko n-di yɛni. A nya din doli shɛm boo? O ku m-paai yɛni maa di, ka o bihi gba niŋ qualify n-di yɛni, ka o yaansi di. A nya bɛ to di zuɣu din yɛli chihirili bela baɣa ŋmani ni. To di zuɣu ti ni puli n-sɔŋ ka Dagbaŋ ban nyɛ kaya nim maa, Naa Yabi Kuɣu Naa, Naa Yabi Tuɣiri Nam, Naa Yabi Kpatihi Naa, Naa Yabi Gomli nima ban gbaari yaa na bɛ mali bɛ piɛɣu. Wɔrizɔhinima ka wɔrizɔhinima mali bɛ piɛɣu. Namɔɣilinsi ka namɔɣilinsi mali bɛ piɛɣu ka Yaan Nabihi, Dagbaŋ Nabihi ka bɛ gba zaa mali bɛ piɛɣu. Di piɛri anahi maa m-bala. A nya Ok. To di zuɣu a yi be Dagbaŋ shee a lu di puuni zaɣ yini ni. Yes, nyin dee diri nam. A yi be nam maa puuni. Ok. Yep, di yɛli which category ni ka di Maa be? wɔrizɔhi n-nyɛ o. Ok. A nya bɛ o. Ka a zaŋ wɔrizɔhinima maa chaŋ ka bɛ zaa ti ka bɛ gba ti lahi pu taba ka ti mali wɔrizɔhi shɛba ban kpɛri katini ka mali wɔrizɔhi shɛba ban bi kpɛri katini. A nya nimaani shɛba beni ban bi kpɛri katini ka shɛba bɛn beni ka bɛ niŋ wula ka bɛ kpɛri katini. Kamani Naa Yab Toli Naa ni ʒiya ŋɔ, Naa Yab Toli Naa kpɛri katini. Naa Yabi Gukpɛ Naa, o kpɛri katini. Naa Yabi Yɛli Zoli Lana, o kpɛri katini. Naa Yabi Sunsɔn Naa, o kpɛri katini. N ku yɛn kalila biɛla. Ok. A nya bɛ o? So, ka ŋɔ maa wuhiri kaman gɔrizɔhi shɛba ban kpɛri katini m-bɔŋɔ, ka naan mali gɔrizɔhi shɛba ka ban bi niŋ ban bi kpɛri katini. Naa Yabi Gusha Naa gba zaa, o kpɛri katini. N ku yɛn bolila biɛla ka zani ni. To di zuɣu, nama maa ni do shɛm m-bala. A, bɛ ni lee nyɛ Naa Bapira. Naa Bapirinima nyɛ ŋun na nyɛ tooni chandi o ni chaŋ. Di zuɣu Naa Ba Kpɛm kali naa ni nyɛ tooni chandi o ni chaŋ bee o ku chaŋ? Din nyɛ yɛn dibu. O ni chaŋ bee o ku chaŋ? Di zuɣu so yi boli Naa Ba Pira bee Naa Ba Kari Naa o tumla taali maa. Naa Ba Kpɛm yooi naa yi nyɛ tooni chandi o ni chaŋ bee o ku chaŋ? O ni chaŋ. Di zuɣu a boli Naa Ba Pira yooi naa ma ka taali ka a tum maa. Di lan bi tum taali. A nya bee o hali a noli yi faai ka a boli miɛŋ la Naa Ba Kpɛm miɛŋ lana di ka taali Dagbanli puuni. A nya a tula taali din ka a tum. A ni yɛn boli bapiri ka zaŋ boli bakpɛm maa bee a ni boli bakpɛm ka zaŋ boli bapiri maa di taali baari Dagbaŋ. A nya bo di ka taali. Amaa yaŋɔ nim ban yaa kpuɣilim yaa ka di yaa ŋmani kamani bɛ yɛn ni Naa Bapiri maa o nyɛla bia ŋun nyɛ bia a baŋ bo ŋɔ teema yɛtɔɣ shɛli ni na yaa naa ni lɛhiri nama maa ni Naa Bapiri Lamasha naa nyɛ bia bɛ zaa ni. A na ʒin wum li? N wumdi li. Ʒiri m-bala di lan yɛlli shɛli polo. Ʒiri ka bɛ ŋma maa. Ka na lɛbi Lamashana nam ŋɔ. Lamashana pa bia yaa naa ni lɛhi na shɛŋa ni. A mi shɛli? Bɛ wum paai ni ku bɔhi dinnim n-chaŋ ti yɛri yɛtɔɣ shɛŋa a yi ni yɛri ŋɔ. Tɔ shɛba ban na be n-chɛ tɔ din ŋɔ tam ka sɔŋ suhu yɛn yiɣisi gba. A nya o? Yes. A yɛli ka sɛ ni niriba pam gbubi li ka lala niriba pam ni gbubi yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ yɛlimaŋli. Ma niriba pam to guli yɛltɔɣa ka nyɛ Ka nyɛ ʒiri. ʒiri. Tamale bɛ daa yɛli ni bɛ kula sooja sɔŋ tiŋ puuni ka Ka ti zo n-wurim wura zaa. wura wura sokam daa gbubi li mi, di pala niriba pam gba. So so Fana ka yɛ ʒirinim Yaɣa n-daa bala. ʒirinim ʒirinim kpa ʒiri kpali kpali n-daa bala. To di zuɣu Naa Nyaɣisi n-daa dɔɣi o bihi. Naa Nyaɣisi bihi maa puuni ŋun daa nyɛ Naa Nyaɣisi bihi maa puuni ka luɣi a bi wum. Ŋun o yuli n-daa booni Daŋʒia. Ŋuni m-pili Daŋʒia. Daŋʒia. Di zuɣu Okay. ka bɛ sali ni Naa Bapiri Lamashɛɣu Naa Daŋʒia naa maa ŋuni m-piligi Lamashɛɣu nam. Di daa pali Naa Lamashɛɣu. Nyaɣisi bia. Eh, o daa Ŋun yuli dɔɣila daa booni bihi. Daŋʒia ŋɔ ŋuni m-pili Lamashɛɣu. Yeah, o daa dɔɣila bihi pam amaa ŋun daa nyɛ bihi maa ka luɣi n-daa nyɛ Daŋʒia. So kpe di lan maa bi wum tiɣi ka ŋun kpuɣili n yaa naa ni lɛhiri na shɛŋa Lamashɛɣu n-nyɛ bia. A mi a doli maa? N dola ti chaŋ. To di zuɣu Naa Nyaɣisi bihi puuni ka daŋ ʒii daa nyɛ kaluɣu maa ka yaa naa ni Amaa ka yaa na bihi ni bihi ni bee yaa naa n-leei na shɛŋa ni. To chaŋ kpahili kpahi taa so yi ti yɛn ŋme a naŋgban kpeeni ka a gbi o. Ni yɛli ma n bali mi zali. Din nyɛ kpahikpabu maa. Chaŋ din nyɛ kpahikpabu chaŋ kpahili kpahi Ka binshɛɣu ku lahi tooi damli. Tooi damli hali a zuɣu n-ku yɛn damli a ku tooi dam kpahi maa ŋuna. Bɔhindi lan yaa ni o zaɣisi ni ʒini tooni ni yɛli shɛli maa nyɛla yɛlimaŋli. Ni to naa ba piri Lamashana ŋun zuɣu ka o paya. Ŋun la nyɛ second last. Dɔɣi di nyɛ ŋun nyɛ last born. So ŋun zuɣu ka o paya. To chɛla Lamashana ni kani ŋun nyɛ last. Bɔhim o laa. Ʒiri o ku tooi labisi li di kani. So chief ka din lee nyɛli? Dini. Din dee pali yɛm Lamashana n-nyɛ ka luɣi ka dini. To Dagbaŋ nama puuni gba yaa naa maŋmaŋ ŋun leeli ma bi mi o ni leei shɛli last gba. Eh? Biɛɣu ka bɛ yɛn nama kala yaa na yili na ka yɛtɔɣa kanna. Agbara. So yaa na ni yaa nama yaa na bi pii ŋun bɔŋɔ nyɛ last last nam bɔŋɔ. But di gba stretch maa puuni ka di kali Di la. kani. Ka di bɛ. An daa kali shɛŋa la ka yɛli ka di ŋmani dimɔŋ ka di ni pahi dibaapɔin la boo. Eh. So ti ti kali din ti nyɛ last maa ti ku tooi ni di nyɛ kaluɣi. Ami di kalimi ni hali ti zani luɣu shɛli polo ka pa yi shɛba yɛla ni gba. Hmm? So din zani shɛm maa shɛli na tuɣi n-chana. N dan yaa naa jilima ka din ti maa, domi a ku tooi zani kpe yɛli ni n dan yaa naa nam nyɛla ŋɔ. A bi nyaandi force ma ka n zaɣisi ni 70 Allah ka nyɛ 70 binshɛɣu. N jɛla la. 370 Asara n nyɛli. A ni tooi zani yaa nyini tooi ti tooi ʒi kpɛŋɔ ka nam lihiri yaa na yili ka di nyɛla napalli n kana maa. So a ni yɛli 70 ŋɔ ma ʒiri ka a ŋma maa. Di ŋɔ no wa bɛ yɛn dunia lan maa ta dunia lan ʒiri A nyɛ bɛ o n dan yaa na nam maa kala zaŋ buɣisi di yaa maa ni paai shɛm ni di dariza ni paai shɛm. A bɛ ni n ka ba binshɛɣu din kuli tooi describe. A nyɛ la bɛ o ni n So nyin ku tooi ʒimi ka piiti ka n bɔra yaa di niŋ ka Sɔfiani nyɛ last to Sɔfiani yi ti kani ŋun ŋun nyɛ last ŋun zuɣu ka m pa zaya to zuɣu a yi ni na ba piri Lamashana nam maa nyɛ last n saɣiya ka n lee bɔha Lamashana yi kani to ŋun nyɛ last saha ʒiri n bala so ŋun zuɣu ka o paya ka nyɛ last maa. Di kani. Ba so n-tooi lan yɛli yaa, Kamani chaŋ Yaan nayili n-dan Yaan naa ni ʒiya ka nabihi ŋɔ ʒiya shɛm n-tɛha naan tu kamani di ŋumbɔŋɔ mirina di wuhami kamani in terms of superiority ŋumbɔŋɔ din du di zuɣu ka o ʒe miri tihi ni mɔri lan maa ŋun mi gba paya ŋun mi gba paya ka laa ka di ʒiya bee wula n nyɛli n tiɛha ka din ka so ŋun ʒiya ti yuli ka ni kai to din ka ŋɔ sahaban ti ʒiya laasi laasi maa na to sahaban nyɛ bihi ka ya baŋsim pooli yaa bɛla kpɛ birigim la chief yɛri din nyɛla eh chati di anfaani nyin ka lee salina yɛri baŋsim pooli bɛla kpɛ din nyɛla yaa na yɛ di yɛla nam maa eh na yɛ di yɛla nam maa so nam na ku paali bozuɣu na yɛ di yɛla sit close to ya naa ŋun ku miri ya naa nyaŋ sokam yes eh. nuzaa bo bee eh, nuzaa okay nuzaa lana o ku mirila yanna bin bɔri ni so miri so shɛm ka ku ʒiya ŋɔ ka lihiri yanna ninni eh, yanna dankɔi gbuɣindi bo ti ni mɔri lana na yab deela yɛn baŋ ni bi zaŋ kom na ka yanna nyu hmm? na yab deela yɛn lihiri yanna nini ti baŋ no di tun ti pa yi break ka yanna ti di bindirigu so di yɛn nyɛla ti na to ni n da yana ka o ni lihiri na shɛm maa na yab deela n di kamani kpɛma Kamani a ni buɣisi shɛm ŋɔ. N lee buɣisila miribu ni bɛ ŋun Yes, mas ʒi ni bɛ ʒɛbiri ya shɛm kamani ya yɛli nyɛla di nyɛla di ŋɔ ya na yɛb diɛli na maa na n gari toli na nam maa Ma di zuɣu ka o nam maa buɣim na maa. n gari gushe na nam maa domi ŋun ŋun ku ʒimi n miri ya na ka o ya na liiga suuru N je lala. Di na yɛb diɛli ku wuɣi bɔɣili n tola ya na ka ya na guliri na o ku mali yɛltɔɣa shɛli n yɛla ya na. So di pa yɛli ti ka so. Di zuɣu ka booni bi sali ni gbɛwa saɣiduɣu lan maa. Eh? Dabisili ti niŋ ka viɛla, ti ni chaŋ ti kpuɣi di yɛli maa ti a, di wula ka di niŋ hali ka di yɛli maa ti beni ni o ni doli yaa naa shɛm. A nyɛ nimaani. So Dagbaŋ a bi nya ni a ba kpɛm yoona ni pili o zipiligu maa ka a doli mufi maa chana ka ti kabi biɛla nyɛma di yɛli o ni di chɛ o napɔŋ yaabu yim. Ni a ba kpɛm ka ni a gba ni pili zipiligu maa nyin yuli li a doli zipiligu maa chana a ni nya ka di kabi yim di nyaangi maa di chɛ o napɔŋ yaabu yim. Boli tari ka n dan ya Naawuni wuɣi dini maa sa maa. N jɛli la ka di ku saya. Ni o bi zori so Naawuni kpiɔŋlan Naawuni kɔŋko lala mi n-nyɛli. Gaŋdu. Ɛɛn. Dan ya naa kpa a bi nya o zipiligu maa ni Di ku sami. Ni Naawuni kɔŋko ka o zori o bi zori so. Lala mi n-shiri nyɛli. To di zuɣu ban ni na yɛn mali zoobu ŋɔ di zuɣu bɛ mi yiɣisiri bɛ zupila sara. Hali a yi lihili ka di ŋmani lala, to nyin doli zipiligu maa chaŋ a ni nya ka bɛ kabili biɛla din wuhiri ni yɛra shɛli ŋɔ. A nya ya? To bɛ gba zaa ni ku tooi nya yim maa ka bɛ pii shɛba booni ba ni Aba Kpɛma. A gba yi ti tooi zooi pa na lala nimaani ka booni ni Aba Kpɛma. Amaa di bi wuhiri kaman ni Aba Kpɛm ni yɛn niŋ binshɛɣu ni Aba Piri ku tooi niŋ li. Bee ni Aba Kpɛm kpɛmla garila ni Aba Di zaa nyɛla yim. A to chɛla, chɛla, ti ku yɛn ʒila kpe ka bɛ mali miɛŋ lan kuli. Naawuni chaɣ bi mali ni aliheri. Amii yaa Bɛ yi Rabbi. mali ni Aba bi miɛŋ kuli ka zaŋ miɛŋ maa ti ka di bi ti yɛn gbaai yaa naa ka gbaai miɛŋlana m bi yɛli lala o ni tɛhimi ka daa tɛhiri ni a yɛli ma kaman ka naa mini yoonaa nim ni ʒiya maa o bɛ nya ni a ba piri miɛŋlan ka dili maa masa vuli nanima bɛ ʒimi ka kari nanim ʒiya ka so yi miɛŋ chaŋ ti di yɛn maa yes di mini o ku nyɛ ba pira ka pa ba kpɛm maa laa ka di dira yɛn maa ʒila laa di bi ʒiya laa so Isaaku Fulani a kpuɣi a maŋ pam o bɔhigu ka ti di ti labisi maa a nyɛ tam ala n bala maa di ŋmanila ya enjoy.